Numisigi numisap yung ba matamasida. Pakpi yangkok amada laigi pot lamado shona hapdaga. Pukri adu tamnala I. Pukri yauraduna laigi polam singado pulam na thamkri. Kubak ahum lakhuraduna lai taina ba haurari. Purak liba ngamuwaduna angang adugi usin sindok lamli pukri asida. Lai khoiramba loiraduna memsa khoi gi mayum tam pakpi adu lakpana. Memsa khoi gi sumangda leptuna masa adu tairin pungphaina sahyok chari. Memsa na Ine mangola sida kakat pirau phida sida phambiyo. Pakpi na hoi hoi. Memsa adu asi hairam laga imung na sangki. Memsa gi nupa aduna Ine nasu nupa si karimada taurak loira. Pakpi na kashu thoidok padi taurak loida kashu waruraganu. Memsa su imung dagi angang adu pamduna thori. Pakpi gi mamangda khuruk khudakun angang adu da Dakhina adu kalhalaga makoi ahumdu amuktang oina khoiramjai. Pakpi na yare yare hagolo makok adu ahumlak nanthabiduna. Memsa adudi ine yaunaba tauragi. Memsa na ine ngayaktang ngaibiko lonbaga loirabani ai fat lauthok sarukigi. Pakpi nungairoi khan hoi hairi. Memsa sakumda prap changduna sa puthoraktuna punna thakminari. Pakpi na Memsa ibungo adudi ini amuk yaukrage ko. Nanaw nupa mathanda ngairam lagani. Memsa ga magi nupa gaduna hoi ini yaubiro. Pakpi na amuk masu thoiba bubok salukige ko. Pakpi mayum tamnala I mana lakpa mata masida masa nupa ado mayum da lairamdri. Kadai tana satkraba zatno masigi angang asina ko madu thisalo haibasu yadi. Kaibu haidunu khangdreda I. Pakpi adu ngangdana sandiagi lamtu adu tasillaga duk thaumaya do katpa loisinkhri. Sakhumda sangduna chak thongkatpa haubaga mapalomdagi khonsel amada Ima Pakpi na kana oira januni amukasu Ima haina kauri. Pakpi na haikoi thoibagi khonsel natrani. Pakpi mapala thorai mana thorakpa matamasida Macha nupa ado mapalda leptuna lairami. Pakpi na haima nangdi imongda sangakidi haidraga mapalda sida kaidoriba. Thoibana Ima Pakpi na hai thoiba nang kaidori haibano. Thoiba ikai na Ima mi yaure haibaduda koyeng yengi adubu udrabaduda. Pakpi na nama si ahal oirina khairi neba nangisi Phai nang adom lai horo ko imung daga sangpa yaroi mangol duda yamna lepninga ba natro. Pakpi imung da fat sangi tawi adu matung lomdagi nungsira ba piktak tawba nupi yamagi khonjel da. Ima Pakpi ngakmi yengthori masa nupagi maning wayakna yengbada ningthi jarabi nupi yama leptuna lairami. Lepla madagi Pakpi gi manaktam sangsil laktuna. Ima nasabu loksinbiyo. Pakpi gi makhong sokna khoiramjai. Pakpi harau na mamau adu haugatpiduna nungsina konselli. Pakpi na ngasimok nungaiba ani sudri aidi adu isagi mingdi kari kauba. Nupiduna Ima ai thadoi kawi. Pakpi nokfe tauna mamau gi makokta nanthabiri. Ngasidagi isorna aigi isa ningol lama pibiri. Nangdi aigi hekpok saba isa ningolni. Lao Imagi imungda sangasi. Mamana haiba tauriba singna ubada thoiba mamitagi mapi tajai. Mamabu hena nungsiba phaurai. Pakpi thongzil adwaya duda sap leptuna thoibada onsinduna asumna haira ami. Ha adwaida ikai sanabaga kanaroi imungda sangau. Thoiba ikai na ai khoi ma sidibako. Asumna nongan baga pauhan masatnari imung ani adu yanaduna sauna luhongli. Mani mamoksu nungsinana laiminai. Pakpi na su masana padagi hena luna tauzai thadoi ado. Matang kharagi matung thadoi masado wai sangdaba thamapal hairakli. Masa mamogi nungsibana henkibana amadi masu phangdoi haibagi wakhalda magi bus sanabadudi lepkri. Nongmagi numidangni
pakpi adu hiplammadagi kari wakaldagi nu khangdi lai sanarogi haidana tamna imongdudagi thorai maning thong adu hangduna tapna thokri mahoksagi matawgum wa hauriba adwaya duda pakpi adu jagoi kana sari ngaihaki matung maikhu amuba ma pasillatuna makok yaudaba Bhut adu thorai Bhut aduna kari karamba thabak leiri pakpi na hayengi sandhya matamdagi khulak lairakta sattuna mibu kihan khanganba tawgadabani adubu asi ana thokanbadi yadi Bhut makok yaudabaduna hoi adudi ai sakthak piro pakpi na aine nangi sakthak ado soidana maki pigani ngasigidi nangsu nahan famda hanjaro haibadagi Bhut adusu mangkri Bhut aduna mangkibaga lairol sonduna kamtoi aduga matomta mamai adusu ahumlak nanthajai magi tawgadaba thabak thauram pangba loiraduna mayumda sangai pakpi adu phamungda sangaktuna hipthakri mamit hek uisinbaga mahaki mamangda thadoina angang unabagi matam yauksillatuna kana laknaringai sida thadoini hiplibadugi akoibada Bhut makok yaudaba ahum phamung adugi akoibada koipai paiduna leiri tauribado pakpi gi mamitta sangsangna uri pakpi na lairol sonduna nungda ngangnari makoina pamlibasi karino haibado fatraba busing aduna amata oiba khonjel amada khumlai ai khoina pamlibadi nangi namawna pi asigi thawai asi ka i haiduna kana khak launa no i pakpi na madu yaroi asina taba nakoi gi apamado hayu Bhut singaduna atai karimata laiti ai khoina pamdi tanjaduda thadoyado kana lauduna kablai pakpi na mamong no piado themjinda kana lakari thadoyado yamwana ima aibo amukta kanbiyo ai hingningi aibo amukta kanbiyo pakpi na isa kaishu tawroi ima lairibasidi mamaugi hingningi haiba wahi aduda pakpi adu thamoi kairi mamitagi mapi ado mamauno ukhini matagum phatlawna taithokchari Bhut singado fajinaba tawge haiba matamasida khangaudi tongdagi Bhut amana pakpi ado ngakthi saptuna phajin punsinduna lengba fawbu ngamkhiri pakpi su karimata tawbu ngamkhiri mamitta mapitana thungkri mama wadu yengduna lai tawribadu thadoidi chaina khangnaba hotnabada karimata khanglamdi ngaihaki matung masado taibangda khongdarakli masaduna taibang hek khongdarakpa matamasida ngasai makai uramdaba singado thadoinase uri magi phamunggi akoibada mathak aduda makok yaudaba musin muba laifataba singado paiduna lairibado thadoi madu ubada thukatpoi pakatpoi kana lauri angang adusu kana kappi thadoi mana kana laurabaduda fataba lai singaduna paiduna lairambadagi sap leptuna thadoi gi manakta changsilai thadoi adu laurambadagi mamit mana adu chak yongduna laikri lai fataba makok yaudaba singado changsilaktuna thadoi adu sor thatnaba kana hotnakri thadoi su mapi sadum taduna makong adu fring kauduna khangjai ngaihak wana chaina khangamlaga thadoi adu aroiba sor honkri pakpi gi masada faramba singadusu khangtha thadorai pakpi kaptuna mama wadu konduna kapchari pakpi mana kaplibado taibang fauna kana kappi masaga mamauga duna ima kauduna masanomduna haudokli thoibana ai ising laurukigi thadoina ima thoiba sanglaptuna mamaduda ising khara khiksinkhri pakpi ado fuklauna hawalai pakpi na ibungo thadoi isa thadoi kauduna mamau sena konsinduna kapchai mamau no piyaduna mamagi nangalladuda tapna nan thabiduna mamabu thamjinbiri thadoina ima si tapna iptharo aikhoi lairibasidi pakpi masa mamau aduna themlakpasida ingthana tumthakri mamau no piyaduna mamagi makok ado tapna nan thabiduna mamabu sumbiri thadoina tamo ai ngasidi imaga tumlagi thoibana yagadro thadoina
यानी थोइबना फरे फरे नंगसु फामुंगदा फजने इंगथीजना काखलगा पोथाजरो थादोइना होय तामो थोइबा मागी नुपियादुदा नुंगसिने यंगामगा मागी कादा संक्री थादोइसु फामुंगदुदा काखत्तुना ममाबु कोंदुना तामना उइथारई नुमिसु असुम हाउक्री भूत अदुगा पाकपीगना हाइना खिबा मतमनी ngasi pakpi ado hanagumna jagoi sadri magi kaduda mamit usinduna lairol kana soli mana lairol sonbadagi bud ado ahum oina makhoi gi na khadomda fatlauna thorai matang aduda thadoi ado yena khaduda pot ama loksi laudri haiduna loksi lugi haiduna lakpage hek sanaruri thadoi pot ado loksi laga mamai ado laithoraktuna laki tawbu matamasida magi matung aduda karigum khara laibagum phawrai thadoi mamai ado fat laithorai amamba marak asida mami suktok tuni yengi sandyagi mamsilakpa marak asida mi oi kai oi tawba leplag laibado mami sami oina uri mayak sengna ubadi nati thadoi ado mai amatasu puthu audri pungma mamasu nati haidana mangol dasu mai thanbanina yena khadomdi maisu thandi pungma mamlibani ngasidi nongsu yamna mangi thadoi ado tapna sangsilli karino khangdoki haidina tungdagi lengjumdagi tap launa pairi thadoi masaga waiga sangdabani khangpre khangduna masado wang laukri manembok oirambaduda makok paiduna makhada tapna famthai pakpina isa thoibi kaidore thadoina kashu tawdi ima ko khitang ngaukhibani pakpina haima aina tumini imungda adum layu haiba natro laosi imana konbige lao thadoi tapna hawalai tungda haifet yangtho ami kari mata udrabaduda mamai lai thoraktuna imung adomda tapna sangkri pakpina lai fatabasing thadoktuna sanai haibasi masanupa mamawa amadi laikai gi miyoi singasina amata khangnaramdi pakpina adugumba sanarangani haibasi kanamata khanadi maramdi pakpina afava thabak kaya amani tawibasida pakpi masa mamawado yamna luna tawjai yumthangnabasing laikai asigi mi khudingdasu nongmata migi nungai roidaba akaiba wadi nongmata hairamdi pakpina wa ngangbada mi sumba yamna hai mi singasina mabu yamna nungsihalli simakna mana lai fataba sanai haibasi karimata khangnaramdi thadoidu magi kaaduda tapna pusinbirai aduga fajena potha halli mamau adu potha halamdaga pakpi su sakhom adhomda sangai ashomdana lamlong ahum phangbadani lai fataba ahum adu leptuna lairi aduga lamlong amwamda makoi ahum adu amom sasi hainari makoi ahum aduna hek haiba loibaga daungna yadribasu yungawba amala I nupa adu sumna lakpana lamlong ahum phangba jagadu yauri nupa adu khanglep epi nupa aduna kanano lai ahum adusu karimata haidi tumina leptun lairi nupa aduna layeng ifai amukasu ai khumdabiga tawini ngai khoni noigi si ai tomta lai yu ngawi kainu sitabairo law sida famlaga wari sabsaba masana hausilaw haina madi mi oyeboy ningdana kan ngangi yusu yamna ngawman khibana ngangi ba kaidu karimata khangjabanati karimata menman tadrabani laifataba ahumadusu ahanbaga oyebana tumina adumak lai pakpina laifataba sanarakpa matamasida khwaidigi sathiba haina tanaba yadaba lai haibado makhoi ahumasi oirami pakpina su changyeng yengba oina khwaidigi sathiba lai ase kauduna chana khibani masina mangonda karibu oirakani haibadi haiba ngambanati life fataba makhoi ahum puna lai ngai sida thengakhi bami yadudi natai saroi ribani haujik makhoi ahum masina tumina lai riba ngasai thadoina thengakhi ba matamda khudong thiba thu haudribado madu singado lai singasigi matik miyai sangribagini yongawbani pa adudi makhadaga fajana phamtharaga ngangdana laikri mana thokpa amani tauribado ashumna lairingai maikai karomdaginu khangaudi akhak arauga loinena nong khakpa lauba haurari lai ahum aduna deplibadugi akoibada sekpi masing thingamdraba kayamana
ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯣ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯛꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯦꯡꯒꯠꯄꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯦꯠ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯒ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯉꯩ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯂꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯥꯄꯣꯠ ꯐꯣꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯝꯖꯕꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯤ